Al Mukarram wal Muhtaram, guru urang sadayana Al Mukarram Kiai Haji Wawan Abdul Malik Marwan anjeunna salaku Ketua Tanpidi DPD FPI Jawa Barat anu kawitna di Palihan Ciamis. Kamantena kalawan sagala rupi hormat sareng tadim waktos sinareng kahormatan di haturanan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nahnu rijalul jabhati na'muru bil ma'rufi wa nanha 'anil munkari narju mardatillahi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ya Fattahu ya alim, ya Fattahu ya alim, amma ba'du. Allahumma ij'al qawli huddatan linnasi ajma'in, amin. Allahumma ij'al qawli huddatan linnasi ajma'in. Allahumma ij'al qawli huddatan linnasi ajma'in. Rabbana zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Allahumma ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa amalan mutaqabbala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibadallah, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Pada kesempatan pagi siang ini kita dapat berkumpul tiada lain tiada bukan bahwa berkumpulnya kita di tempat ini hanya untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita bersama guru kita, bersama murabi kita, Allah turunkan rahmat, Allah turunkan ampunan, Allah turunkan berkah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, pimpinan umum pondok pesantren beserta keluarga, para dewan kiai, para asatid, aparatur pemerintahan, kaum bapak, kaum ibu, wabil khusus para alumni yang hadir pada kesempatan ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan ridha dan inayah Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak yang saya hormati, dengan semangat hijrah mari kita tingkatkan akhlakul karimah dan berjamaah untuk menuju Indonesia berkah. Amin.
Karena waktu cukup siang, mungkin pembicaraan saya pada kesempatan ini akan lebih dipersingkat supaya lebih cepat pulang. Haroyong hingga sampai acana namun ada permohonan dari panitia doa terkhusus yang sudah akikoh Bab Asep Solihin bin Haji Jalil, Hajah Oda, terus Anan bin Kuraji, Kurniasi binti Bapak Parman, Ibu Ihad binti Yoyoh, Haji Dadan bin Andang, Muhammad Raihan bin Nanang Kosim. Mudah-mudahan yang sudah akikoh, mudah-mudahan diterima akikohnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikorbankannya mudah-mudahan digantikan dengan topik pilih, amin. Ibu bapak, sedikit kita mengingat situasi kondisi zaman saat ini, yang mana zaman akhir yang penuh dengan fitnah. Maka di tahun baru Hijriah 1447 Hijriah ini, kita harus lebih berintrospeksi diri dan kita berhijrah supaya lebih baik. Ada kalam ulama, di tahun ini lebih baik daripada tahun kemarin, maka orang tersebut adalah orang beruntung. Di tahun ini masih sama seperti tahun kemarin, maka orang tersebut adalah orang rugi. Di tahun ini lebih buruk daripada tahun kemarin, maka orang ini adalah orang yang celaka. Kita tidak mau menjadi sosok manusia yang celaka, tidak mau menjadi sosok manusia yang rugi, tapi yang diinginkan menjadi manusia yang sempurna, yang mendapatkan keuntungan. Amin. Maka dari itu perlu kita berhijrah. Hijrah dengan dua kalimat, dengan arti makna dua. Pertama ada hijrah fisik, yang kedua hijrah secara spiritual. Kalau hijrah fisik seperti halnya yang dilakukan kita punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan hijrahnya Nabi kita dari Mekah ke Madinah untuk memperjuangkan akidah, memperjuangkan Islam, memperjuangkan peradaban. Maka dengan ini kita pun berhijrah spiritual. Apa yang dimaksud dengan hijrah spiritual? Kita berhijrah yang tadinya lalai menjadi taat, yang tadinya buruk akhlak menjadi baik akhlak, yang tadinya kurang dalam beribadah menjadi lebih giat dalam beribadah. Itulah yang dimaksud dengan hijrah spiritual. Maka dari itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dalam situasi kondisi zaman yang penuh dengan fitnah, saya akan memberikan beberapa konsep yang harus kita jalankan sebagai kaum mukmin. Apa yang harus kita laksanakan, apa yang harus kita lakukan, yang mana di zaman ini adalah zaman yang penuh fitnah. Ada 6 konsep yang saya akan sampaikan. Silakan dicerna, diterima dan dicatat. Nanti selesai saya membahas, saya akan satu pertanyaan dikuiskan, nanti hadiahnya dari Ceng Aji. Siap? Siap ngau siap? Siap ngau siap? Fitnah yang penuh dengan tantangan di akhir zaman, yang harus kita miliki sebagai umat mukmin. Yang pertama, al-istiqamah ala dinil Islam. Apa artinya? Kita harus lebih konsisten dalam menjalankan agama Islam. Kita harus lebih istiqamah dalam menjalankan ajaran syariat Islam. Ibu bapak yang dirahmati Allah, istiqamah, lurus dalam keimanan, lurus dalam ketaatan.
kita konsisten dalam mempertahankan akidah ahli sunnah wal jamaah beserta konsisten untuk melaksanakan amaliyah Islam. Allah subhanahu wa ta'ala ngadawukeun dina surat Hud ayat 112, fastaqim kama umirta. Beristiqamahlah kepada apa yang Allah perintahkan. Apa yang Allah sudah perintahkan dalam Al-Quran sudah jelas, hadis sudah jelas, ijma' qiyas dan para ulama sudah jelas. Itu adalah perintah Allah yang harus kita konsisten mempertahankan ajaran Islam. Insya Ibu Bo ari ngaran jalma nu istiqomah mah pasti bakal diberi karomah ku Allah. Orang yang istiqomah, orang yang konsisten, pasti Allah akan berikan kemuliaan dengan amalan yang konsisten. Dengan punya amal yang istiqamah, Allah akan berikan kemuliaan. Saya punya contoh. Dulu di Ciamis, pesantren Darul Ulum, saya punya kakek namanya Kiai Haji Sholih. Beliau sangat istiqamah. Padahal satu yang beliau sering saya dengar dan sering dia ucapkan, apa yang beliau amalkan yang begitu konsisten. Di saat beliau bertemu dengan siapapun, baik orang yang kenal maupun orang yang tidak kenal, baik yang tua maupun yang muda, sekalipun anak-anak, kalau dia bertemu dengan siapapun, pasti beliau menyampaikan salam lebih dahulu. Istiqomahnya beliau di saat bertemu dengan siapapun, yang kenal atau tidak kenal, dia menyampaikan salam lebih dahulu. Dari kejauhan sudah angkat tangan, assalamualaikum. Bahkan bukan sampai di situ beliau istiqomahnya. Beliau kalau melihat istri yang tidak pakai kerudung, kalau lihat laki-laki hanya pakai celana pendek kelihatan auratnya, begitu beliau menyampaikan salam, neng gelis eta aurat, ujang kasep eta tuur tutupan aurat. Beliau selalu menyampaikan itu, kapanpun, dimanapun, siapapun yang beliau temui. Apa yang Allah berikan kepada beliau karena istiqamah dalam menjalankan syariat salah satunya, Allah berikan kemuliaan. Allah berikan kemuliaan dengan konsisten amaliyahnya, sehingga mulianya beliau di saat ada perempuan lagi kumpul-kumpul di satu rumah, di depan rumah, ada kelihatan dari jauh hari Kiai Haji Sholih mau datang. Yang tadinya lagi ngumpul ngerumpi, langsung lari ke dalam pada ngumpet, bukan takut, malu karena kemuliaan beliau. Kalau ada laki-laki yang lagi main poli, auratnya kelihatan, begitu kelihatan dari jauh-jauh ada Kiai Haji Sholih, begitu kelihatan langsung berhenti, bola entah kemana larinya, langsung berhenti pada ngumpet, bukan takut, karena kemuliaan yang Allah berikan sehingga ada rasa malu untuk menemui. Itu adalah salah satu kemuliaan yang Allah berikan karena ada ajaran yang Allah berikan dilaksanakan dengan konsisten dan istiqamah. Maka ibu bapak sederhana, waliullah, kekasih Allah, kalau diukur dengan kewajiban yang Allah perintahkan kepada wali-wali Allah, sama dengan kewajiban yang Allah perintahkan kepada kita. Kenapa wali Allah menjadi kekasih Allah? Karena punya amalan yang dikerjakan oleh wali-wali Allah yang istiqamah, sehingga Allah berikan kemuliaan. Maka saya sampaikan pada kesempatan ini, untuk menghadapi fitnah akhir zaman ini yang penuh dengan fitnah, kita harus konsisten menjalankan ajaran istiqamah, menjalankan ajaran Islam. Kuatkan iman kita,
kuatkan amaliyah kita, memperkuat istiqamah, insya Allah kita akan terselamatkan daripada fitnah-fitnah akhir zaman. Insya itu yang pertama. Yang kedua, biar cepat kelar, apa yang harus kita miliki, yang kita kerjakan menghadapi fitnah akhir zaman? Yang kedua adalah mujalasatus sholihin, bersahabat dengan orang-orang soleh, berkumpul dengan orang-orang soleh, karena lingkungan itu sangat berpengaruh. Di saat kita sering berkumpul di pengajian, di saat kita sering berkumpul dengan orang-orang soleh, insya Allah kita akan terjaga dari fitnah-fitnah akhir zaman ini. Ada salah satu kisah Bapak, ada seorang pembunuh 99 orang yang sudah dibunuh, ingin bertobat kepada Allah. Apa yang disampaikan oleh ulama kepada pembunuh tersebut, kalau engkau ingin bertobat, dosa yang engkau perbuat 99 orang, 99 nyawa yang kau lenyapkan, kalau kau ingin bertobat, kau berkumpul, datang dengan orang-orang soleh, bergaul dengan orang-orang soleh. Lingkunganmu karena ada di tempat orang-orang pembunuh, sehingga tidak rasa takut sedikit pun melakukan kejahatan seperti itu. Lingkunganmu karena banyak orang-orang mabuk, karena tidak ada merasa dosa untuk melakukan dosa seperti mabuk. Lingkunganmu banyak yang judi, lingkunganmu banyak yang zina, tidak akan merasa salah, tidak akan merasa dosa dikala engkau melakukan zina, dikala engkau melakukan judi, dikala engkau melakukan pembunuhan. Kalau engkau bersahabat dengan orang-orang soleh, kalau engkau berkumpul dengan orang-orang soleh, yakin akan terselamatkan dari fitnah-fitnah itu. Gara Bandungan ibu bapak, lamun di hiji kampung haya ruang riung nate jeung nu tukang nginjem pinjol, aya di dieu nu sok nginjeman pinjol, apal pinjol, apal pinjaman online. Kalau di situ sudah berkumpul dengan orang-orang seperti itu, dia akan terbawa. Atau berkumpulnya dengan orang-orang yang suka mabuk, pasti akan ke bawah. Maka sahabat ulama menyampaikan, berkumpullah dengan orang-orang soleh, insya mujalasatus sholihin. Yang kedua. Yang ketiga, jam 11.27 menit, waktu duhur jam 12 kirang 10 menit. Nomor sabaraha? 3. Yang ketiga, ad-du'a 'alallahi ala isbatil iman. Berdoa kepada Allah agar diteguhkan dalam keimanan. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika. Memohon kepada Allah, semoga kita dikuatkan iman, mati membawa iman, hidup dengan iman. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Berdoa, memohon kepada Allah, semoga Allah selalu mengokohkan keimanan kita. Allah berikan hidayah kepada kita, Allah memberikan cahaya iman kepada kita. Jangan dilepaskan dalam diri kita. La tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sering-seringlah memohon kepada Allah untuk selalu ditetapkan iman, dikokohkan iman. Karena ibu bapak, Allah memerintahkan dalam Al-Quran,
wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah engkau mati kecuali membawa iman dan Islam. Kalau mati tidak membawa iman, tidak ada kesempatan kita masuk surga. Tidak ada tempat di surga 1 senti pun kalau mati tidak membawa iman. Maka sering-seringlah kita memohon, Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu. Halo? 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 Jadi orang kudu ngadoa naon cenah? Dikuatkeun iman. 3, 4. Yang keempat, menghadapi zaman yang penuh dengan fitnah, as-sabru anil muhalitatul batil. Bersabar dalam menjauhi kebatilan. Sabar itu bukan hanya kita mendapatkan musibah. Lebih sulit bukan sabar di saat kita diberi musibah. Diberi musibat mah geus eueuh teuing nu nulungan masuk ngalalempre. Bener teu? Geus eueuh teuing manu mantuan kakarek urang teh. Lah nyanggakeun we Gusti. Lamun diberi musibah. Tapi di saat kita diuji dengan kemaksiatan, diuji dengan kebatilan, yang mana ujiannya yang begitu manis menggoda iman, kita tidak mampu untuk bersabar meninggalkan kebatilan. Naudzubillahi min dalik. Ada satu kisah Imam Ahmad bin Hanbal yang mana diuji berat karena mempertahankan kebenaran Al-Quran. Al-Quran sebagai kalamullah, Al-Quran sebagai kalam Allah. Ia disiksa, ia dipenjara, yang begitu berat, tantangan luar biasa. Mempertahankan kebenaran Al-Quran, dia menghadapi siksaan, mempertahankan kebenaran Al-Quran, dia rela mati untuk mempertahankan kebenaran. Ahmad bin Hanbal mempertahankan kebenaran Al-Quran sekalipun disiksa, sekalipun diintimidasi, bahkan Ahmad bin Hanbal mau dibunuh untuk melepaskan Al-Quran. Tapi apa yang terjadi? Ahmad bin Hanbal rela mati untuk mempertahankan kebenaran Al-Quran. Urang matong jauh-jauh nyontona seperti Ahmad bin Hanbal. Tiung anu napal dina sirah. Lamun ayah datang camat ka imah, ayah datang dan ramil ka imah, ayah nu datang ka imah nodongkeun testol dina sirah urang titah ngalocotkeun tiung. Kira-kira nek dilocotan atawa rek jenting pae? Halo? Ieu kumaha? Ieu teh ngajawab teh. Ek dilocotan tiung atau mending pae? Ya Allah, ini tantangan dalam menghadapi kebatilan. Harus penuh dengan kesabaran, saudara. Ibu bapak, saya teringat dengan kisah ibunda saya. Saya punya ibu, dulu, zaman dulu, lamun arek nyeun KTP, dipoto, kudu dilocotan tiung. Bener teu? Ayeuna ge, lamun rek nyeun KTP, bapak-bapak ulah make naon? Kopeah. Bener teu? Ayeuna mah ibu-ibu menang di tiung nyeun KTP. Baheula marek nyeun KTP tidak boleh pakai kerudung. Harus dicopot kerudungnya baru bisa dibuatkan KTP. Saya teringat ibu saya bercerita, waktu rek buat KTP begitu mau dipoto suruh dicopot kerudungnya. Ibu saya tidak mengikuti, teu nurut. Akhirnya apa yang terjadi?
Ibu lamun teu dicopot eta kerudung moal janten KTP. Ngan lamun heug bae dicopot nembe tiasa janten. Saur pun biang abdi mah jenting teu boga KTP. Itu luar biasa, mempertahankan sabar dalam menghadapi menjauhi kebatilan. Sabar dalam menjauhi kebatilan. Abdi bisa dicek KTP abdi fotona make kopiah. Bisa hayang nempong kewe. Lah mending percaya we lah. Waktu masuk ke kantor kecamatan untuk dipoto dibuatkan KTP. Pak Haji punten heula, copot heula kopiahna. Moal. Arek ngalawan gitu. Pak Haji cenah ieu moal dicopot. Arek dijieunkeun moal, mun moal dijieunkeun mah geus. Tapi da sieuneun meureunnan camatna. Akhirna mah abdi dipoto jadi KTP di kopiahan. Yakin bapak-bapak loba nu teu make kopiah KTP-na? Keun aya bapak-bapak teu dosa eta ibu-ibu. Itu hal contoh yang sangat mudah. Jadi yang keempat, bersabar dalam menjauhi kebatilan. Yang kelima, hifdzul lisan wal kitabah. Menjaga lisan dan tulisan dari yang sia-sia dan menyakitkan. Bu, ayo nama keur usum ngoprek HP. Betul? Dina HP teh aya media sosial, aya Facebook, aya TikTok, aya WhatsApp, aya Instagram. Pokoknya mah banyak rupa media sosial. Itu yang bermain jari tangan kita. Ingat, di saat jari kita mengetik di satu HP, terus diupload di media sosial, diperlihatkan kepada semua manusia yang ada di media sosial, yang melek dengan media sosial. Pernahkah kita berpikir mungkin dengan ketikan ini ada yang menyakitkan perasaan orang lain? Pernahkah kita berpikir mungkin dengan mengetik ini menjadi maksiat, menjadi dosa? Pernahkah kita berpikir dengan ngetik muncul di media sosial orang lain yang baca akan menyakitkan hati orang lain? Tidak ada sedikit pun orang yang berpikir sampai di situ. Perpecahan, permusuhan sekarang munculnya dari media sosial. Betul? Atuh geura cecetan jeung popot. Atuh geura cecetan jeung pepotongan. Cecetan jeung mantan. Ayante biasanya ketemuan alumnian itu bertemu dengan mantan. Ya Allah, hifdzul lisan wal kitabah. Jaga lisan kita, jaga tulisan kita, jangan sampai menyakiti orang lain, bahkan jangan sampai menimbulkan permusuhan. Insya. Jadi lamun arek ngetik di media sosial, ketiklah yang bermanfaat. Ketik-ketik yang bermanfaat, share-share yang bermanfaat. Ieu mah geura nuker ngelel. Juga anjing wae. Dipoto ngelel, apa biasana awe mah dipoto teh sabari ngelel. Tuluy di-upload ke media sosial. Ya Allah, ayante nu kitu. Kita harus berhijrah saat ini. Yang terakhir, ribatul ukhuwah. Apa itu ribatul ukhuwah? Menjalin dan memperkokoh persaudaraan. Menjalin, memperkokoh persaudaraan.
Ini kegiatan haul sekaligus reuni. Ini adalah untuk menjalin persaudaraan, memperkokoh ukhuwah, menyambung silaturahmi dengan murabi kita, nyambungkan silaturahmi dengan guru kita, nyambungkan silaturahmi sesama teman di saat kita mondok di sini. Ini luar biasa. Ini harus lebih diperkuat, lebih dipertahankan, menjalin dan memperkokoh persaudaraan. Jadi aya sabaraha cenah menghadapi zaman itu genep. Sebutan barang hiji istiqomah dina ajaran Islam. Nu kadua mujalasatus sholihin, berkumpul dengan orang-orang soleh. Yang ketiga ad-doa alallahi ala isbatil iman, ngadoa ka Allah hoyong ditetepkeun iman. Nu kaopat as-sabru an muhalatatil batil, sabar dalam menjauhi kebatilan. Yang kelima hifdzul lisan wal kitabah, jaga lisan, jaga tulisan. Dan yang terakhir ribatul ukhuwah, menjalin dan memperkokoh persaudaraan. Di saat 6 ini kita jalankan, kita menghadapi fitnah akhir zaman, mudah-mudahan terselamatkan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cukup itu, hanya sekelumit, mudah-mudahan bermanfaat. Dan kita sesuai perjanjian perlu dihadiahan teh. Saha nu sanggup kaharep hiji we, ek dihadiahan ku cai ngaji. Ek ditanya, sangga nu sanggup? Mun teu sanggup ek ditutup. Sanggam teu? Kahartos tapi kacana ka bumi moal hilap deui, bade diamalkeun insyaallah. Ya, kita sama-sama berdoa dan membaca salawat. Mudah-mudahan kita mohon keberkahan dengan bacaan salawat, dan kita bermuhasabah, memohon ampun kepada Allah. Ajal yang tidak menentu, waktu kita terbatas. Tambah tahun berarti berkurang umur kita. Mungkin besok lusa kita meninggal di tempat ini, mungkin besok lusa kita meninggalkan dunia ini. Maka dari itu dalam kesempatan ini kita bersama-sama untuk memohon ampun kepada Allah. Sebelumnya kita membacakan salawat mahalul qiyam, kita bertawasul dengan keagungan kemuliaan Rasulullah, dan bertawasul dengan bacaan salawat. Semoga Allah turunkan ampunannya kepada kita. Semuanya untuk berdiri untuk membacakan salawat mahalul qiyam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Semuanya ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fatafat minhul badru, misla husnik ma ra'ayna qattu ya wajha
أسرار الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا رسول الله يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كفر عني ذنوبا وانكر عني سيئاتي صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهدي محمد يا الله يا الله. Ibu bapak, tundukkan kepala, leluskeun manahna, leluskeun hatena, lenyepan naon rupi kalapatan urang, istighfar urang suhunkeun panghampura ka Allah, meungpeung urang di tempat anu mulia, caket guru urang sareng dulur urang, babaturan sobat urang suhunkeun mugi Allah ngalungsurkeun panghampura ka urang sadayana. Teu aya nu terangeun kana kalapatan urang, iwati pribadi urang jeung Allah nu uningan. Teu aya nu terang kana kasalahan urang, iwati pribadi urang jeung Allah nu uningan.
Ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, abdi tawasul ku agung mulyana Rasul, abdi tawasul ku awasan salawat, abdi tawasul ku ye pangawasan, lungsurkeun panghampura ka abdi sadaya ya Rabb. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, dosa nu karawas, nu teu karawas, nu dihaja, nu teu dihaja, nu kaemut, nu teu kaemut, nu kauninga, nu teu kauninga. Mungkin aya dulur abdi nu kapilaraan ku ucap lampah abdi ya Allah. Mungkin aya ibu rama abdi nu kanyeri ku ucap lampah abdi. Mungkin aya sobat dulur tatangga nu kasinggung ku padamelan abdi. Ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, lungsurkeun panghampura ka abdi sadaya ya Rabb. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Wa taubatan qablal maut, tampi tobat abdi sadaya sateacan abdi maut. Maut nu ngadodoho ka abdi nu waktuna dirahasiakeun. Maut anu geus pasti datang, anu teu terang kapan sumpingna eta maut. Ya Allah, abdi ali maut masih keneh lamokot ku dosa ya Allah. Abdi ali maut masih keneh lamokot ku dosa. Wa taubatan qablal maut, tampi tobat abdi sadaya sateacan abdi maut. Tampi tobat abdi sadaya sateacan abdi maut. Wa rahmatan indal maut, rahmat abdi dina nalika maut. Wa maghfiratan ba'dal maut, hampura sadaya dosa abdi sabada abdi maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ya Rabb, gampilkeun abdi dina nalika sakaratul maut. Tetepkeun iman Islam abdi sadaya singkat canak dugi ka maut. Kiatkeun iman Islam abdi sadaya singkat canak dugi ka maut. Mautan abdi sadaya dina kayan husnul khatimah, mautan abdi sadaya dina kayan husnul khatimah, mautan abdi sadaya dina kayan husnul khatimah. Wan najata minan nar, salametkeun abdi tina siksa neraka ya Rabb. Tebihkeun abdi tina siksa neraka, giringkeun abdi sadayana ka surga ngiring baginda Rasulullah. Giringkeun abdi ka surga sareng ibu rama abdi ngiring baginda Rasulullah. Giringkeun abdi ka surga sareng guru-guru abdi ngiring baginda Rasulullah. Giringkeun abdi ka surga sareng sadaya kulawarga abdi ngiring baginda Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Suhunkeun panghampura kanggo ibu rama urang. Tetep rarayna tingali ku panon hate urang. Ibu ramana nu araya keneh doakeun. Ya Allah, ya Rabb, ibu ramana nu araya keneh sehatkeun salirana ya Allah. Ibu ramana nu araya keneh istiqamahkeun ibadahna ya Rabb. Ibu ramana nu araya keneh hapunten sadaya kalepatanana ya Rabb. Ibu ramana nu geus araya di alam barzah, pun bapa pun biang nu tos mayuna, nutus aya di barzah, can padangkeun di barzahna ya Rabb. Lungsurkeun rahmat panghampura kanggo ibu rama abdi nutus araya di barzah ya Rabb. Hapunten sadaya kalapatanana ya Rabb. Allahumma ighfir lahu wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata ala hapunten sadaya kalapatanana ya Rabb. Allahumma ighfir lahu
ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله. Doakeun pala putra urang tetep tinupang ageungna dugi ka nupang alitna. Iwati pala putra nu saroleh nu bisa ngabungahkeun urang di mana urang geus maot. Ya Allah ya Rabb, sarolehkeun sadaya turunan abdi ya Rabb. Sarolehkeun sadaya pala putra abdi ya Rabb. Jantenkeun turunan abdi sadaya turunan anu saroleh salehah. Jantenkeun turunan abdi sadaya ulamaul amilin, imamil muttaqin, salihina ta'ina lillahi wa lirasuli. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Astaghfirullah Rabbal baraya Ya astaghfirullah Rabbal baraya Mina khataya ilahi las wala aqwam fahabli taubatan waghfir fa innaka azimi. Angkat panangan sadayana tamprakeun urang tawasulkeun tuturkeun sim kuring. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Arhamar Rahimin. Abdi tawasul ku barokahna ieu pangaosan, ku barokahna aosan sholawat kalayan ku agung mulyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi Gusti ngahapunten kana sadaya dosa abdi, sareng mugi Gusti ngaijabah kana sadaya doa abdi khususna. Mangga suhunkeun kahoyong pamaksadan masing-masing dina manah sadayana gaduh kahoyong anu benten-benten, mangga suhunkeun ka Allah. Wa fahmal mursyid wa ma'rifin. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir ya wasi'al karami. Nas'aluka al-ijabah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka mudah-mudahan doa orang sadayana dijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Urang mulih ti tempat sadaya dosa urang dihampura. Naon rupi doa urang diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Hapunten tina kirang kalangkunganana, hapunten nu saageng-ageungna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.